Sganciamo il verdone boys Facciamo tutte monete Facciamo tutti i pacchetti Time to spacchettare boys 120 pacchi Vediamo se è walk out E' la merda È walk out Non è walk out Niente walk out Abbiamo il walk out Abbiamo il walk out Cos'è? Ah così Boom Niente tutta merda Oh ma una skin bella Tutto blu e bianco Ma sono più scriptati di quelli di Overwatch No la cazzone ci serve Marshmellega Mettiamo la skin va Vai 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 Che cazzo devo fare io per trovare qualcosa di decente? Oh d'oro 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 L'arma Pi' inutile del gioco E becco la skin leggendaria EA Sports Prendi il sword Devi fare la capriola Fatta la capriola Apri il pacco Oh oh ha funzionato Incredibile Ha funzionato Oh Ha funzionato Oh ma che cazzo è oh Oh Ma mi ha dato il boost la capriola oh Un'altra Minchia che figa Ma ragazzi ma c'è il culo rottissimo Pog che c'è il culo rotto Pure viola Entrati in streak Entrati in streak Qua Non si ferma Non si ferma E' nati in streak dopo la capriola Pure E' partito E' partito Si deve caricare Si deve caricare Dategli tempo Dategli tempo che si acchiappa Oh eccola Eccola E' arrivata Con un po' di ritardo C'era un po' di lag Un po' di delay E trova pure la skin coatta Posizione game Se ne pay to win Vabbè viola Con pay to win E' il trigger Abbiamo scoperto Che pay Che pay to win E' il trigger Ok Pay to win Triggera viola Cosa triggera Il leggendario Che è quello giallo Che parola serve Per triggerare il leggendario Vabbè questo lo faccio Per il masseo Sbrega fioi Eccolo Oh Quando ci ho rinunciato Ma questa è la skin di marza Questa è palesemente La skin di marza Ragazzi Power tribunale Quella tra 3 e 2 Ma se le ha manco Ma ha pagato Per giocare a sto gioco Ci ho fatto più views Di tutti Su sto gioco in Italia Manco me ci ha pagato A me Infami Infami Almeno mi potete regalare I pacchi Io ho dato pure i soldi In questo momento Ragazzi In questo momento C'è un tizio allea Che sta guardando La streaming E c'ha Il coso delle casse Mi fa noio Io gli metto prima Quella di merda Poi gli metto Un'altra di merda Un'altra di merda E un'altra di merda Quante è aperte 40 senza trovare niente Abbe damogli un contentino Ma prendi sta merda Che c'è la doppione Dai però C'hanno proprio la mamma Che lavora in strada Sono 30 pacchetti Che non troviamo niente Ma voi davvero Giocate a FIFA Ma quanti soldi Avete speso su FIFA C'avete le palle Di dire la vera cifra Senza vergognarvi Di quanto avete pagato A FIFA Per giocare Per trovare qualcosa Di buono Che poi dopo qualche mese Faceva cagare Perché usciva If Toti Cazzo in culo Di un colore strano Anno cinese Così a buffo 6.700 Ragazzi non c'è credo Non c'è posso che Speso 6.700 euro Castello Si speso 6.700 euro Per il fio Ma al minimo C'hai la sub tier 3 Al mio canale Infame Scherzo Castello sta trolla Non c'è manca la sub tier 3 Vuoi fare Vuoi fare ricco Con i soldi degli altri A Castello Stai a fare l'americano A Roma Ci vuole Renato Boys Oh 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 Renatone Come droppa Renatone Ma no Si spacchia A tromba A bomba A rotella proprio Ragazzi Era sincronizzato Ragazzi Era fottutamente Sincronizzato Con la musica Ragazzi Era fottutamente Sincronizzato Con la musica Pogchamp L'ultimo pacco È sempre una delusione È proprio La goccia di merda Ogni volta Voglio fare main gaming solo Per provare Oh Se non rimanno i server Tilto Se non vanno i server Tilto Oddio Sto tiltando Famo se sto game È mezz'ora Che sto qua Guardare lo schermo Che aspetto te Ci abbiamo quattro squadre Regà C'è il pop automatico C'è uno davanti C'è uno davanti Fatto uno Arrivo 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 Ci sei davanti Non posso sparare Se sei davanti Alla porta Alla porta Arriva Arriva Levatevi Levati Non posso sparare Se sei davanti Alla porta Ma chi cazzo è che va Cazzotti Così a stake Oh pistola d'oro Ragazzi Flexa A destra Ce l'abbiamo sopra Porco due Chi cazzo mi ha sparato Dove cazzo è questo Non so Mi sa che è giù nel tunnel Brother è qua sotto È qua sotto È qua sotto È qua sotto Di sasci Sotto nel tunnel Lega C'è l'amico sopra Fatto Airpipe è morto Arato Arato ragazzi Quella di golega Niente Non ce la può fare Sto pc E c'è il vento Lega che flippa Ma che vi devo dire Guarda Ho tolto la copertura Ma sto gioco Lo fa prendere fuoco Sto vento Mi sta per esplodere Quando gioca sto gioco Voglio il peacekeeper Datemi un peacekeeper E vi conquisto il mondo Ma perché non siamo andati A affidare con quelli Dall'altra parte Che erano a nord Cioè perché abbiamo fatti i pussi Ma il Ciro C'è la pussi Porco giuda Ah io sono la pussi So io che ho detto Di tirare dritto là Chi erano quelli a terra La ventola sta a driftare Sta partendo proprio Su Apex Sta partendo Sì sì La ventola sta andando proprio Vai che si drifta Con la zip Guarda Guarda Quanto è studiato Del Nesashi Mamma mia Proprio così Ulto Vai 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 Che cazzo ha fatto Dove è andato È svanito Come l'avete ammazzato a questo Sopra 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 Pingato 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 Arato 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 Ridrift Down No è qua davanti a me Che cazzo mi ha sparato Raga mi sto tirando Mi sto tirando un bidone È qua dentro la casa Sistra Sistra Puscio Ulto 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 Giro vai Smocca Qua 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 Uscito di qua Che cazzo è Da fuori Devo curare Uno gli è morto Fatto uno L'altro è uscito fuori Sta scappando Lo sto seguendo Regalo sto morendo Sono una pippa al sugo Mi puscia Mi ritiro un bidone Ciro è nella merda Andiamo da Ciro Io ho messato Quello che Faccio schifo Sta sopra Sta sopra Sta arrivando Un elettropega Qua No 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 è la loro La loro Uscio Ciro Non ho più colpi Ivi se lo avete Zero Ah no ce li ho Putta dietro Sui tre Aspetta che c'è uno davanti Noccato Hittato un casino Ce l'hai là su Edge shotta uno Eh aspetta Manca di due sopra Mancano Che amo ti servono Ehm Dei marroni Ce n'hai uno che ti arriva a nord E quest'altro mi ha pushato Ti puscio un altro Vado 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 Mi vado a nascondere C'è un altro che ti puscio da nord Ragazzi dobbiamo andare Io andrei a piedi Andrei a piedi Io andrei a piedi Ok Mano laserato Voglio prendere the play No me l'ha laserato Mi devo tirare un fenice io Eh ok Vi tiro questo e ti resto Non possiamo restare in iso No no andate tranquilli Io vado giù un'altra volta eh Porco Farimi safe Andrei a recuperare in iso E poi dove cazzo vi resto Non so se ultare E correre dritto nella safe Sono un fulmine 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 C'è pure il roboteca Da lutare a sud Regà qua dentro Il piano di lut Regà qua dentro Ci sono pure le casse da aprire E sono sotto di noi ragazzi Tizi Eccoli Daggiù Andiamo dall'altra parte del ponte Non sprecate i colpi Che ne avete già pochi Ce l'ho davanti Sono già saliti Ulto Sono sopra Regà chi c'ha il pompa Deve pushare Dentro casa Dentro casa Nell'angolo con il pompa L'altro dietro di Ciro Lo sto guardando Sto coprendo l'angolo Ciro Salite sopra Salite sopra Salite sopra Salite sopra di nuovo Sali sopra di nuovo Non sappiamo quanti sono bro Arrivo Bella Era uno Era uno Oh regà ma che play out ho fatto Verisco Vиться Vf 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 Il personaggio è Il personaggio è Insane Anche il mio è insane Tg boys 20 kill tra l'altro Just saying Tg man